SEFOPE liuhusi Diresaun Nasionál Empregu Esteriór lansa formasaun empreendedorizmu ba traballadór timoroan sira ne'ebé bá servisu Austrália no Koreia do Sul, hafoin fila mai bele loke negósiu ruma bazeia ba esperiénsia ne'ebé iha. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, iha salaun Hotel Timor, tersa-feira, loron 14, fulan Maiu, tinan 2024. Governante ne'e hateten, formasaun empreendedorizmu ne'e ba traballadór timoroan sira ne'ebé durante ne'e bá servisu Austrália no Koreia do Sul, no oinsá mak sira bele hala'o negósiu ruma bainhira sira fila mai Timor-Leste. Iha mós objetivu husi formasaun ida-ne'e mak atu ajuda traballadór sira ne'ebé iha ona kapitál, abilidade, kapasidade no kompeténsia hodi jere sira-nia negósiu rasik. No formasaun ida-ne'e, governu liuhusi Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu koopera ho Embaixada Austrália, Embaixada Koreia, UNDP, KOICA, inklui IADE, hamutuk suporta programa ne'e, nune'e traballadór sira bainhira fila mai, sira bele sai empregadór hodi emprega ba joven sira. Entretantu, totál traballadór ne'ebé governu haruka ona bá servisu Austrália hamutuk liu rihun 14, no husi númeru ida-ne'e, traballadór 290 resin mak fila ona mai Timor-Leste hodi loke sira-nia negósiu. Objetivu lansamentu ba programa reintegrasaun traballadores migrantes, traballadores ne'ebé mak bá servisu iha Austrália, Koreia, Japaun, ne'e importante tebes. Problema mak ita kuandu iha públiku sempre ko'alia kona-ba tanba saida maka governu sempre haruka beibeik traballadores sai ba liur. Polítika saida maka governu atu halo, kria empregu iha rai-laran. Entaun, ita-nia traballadores sira ne'ebé mak bá servisu iha rai-liur, sira fila mai, sira mós iha ona kapitál, sira iha abilidade, sira iha kapasidade, sira mós iha kompeténsia hodi bele jere sira-ninia an. Entaun, ho meius ida-ne'e parte governu hamutuk ho Embaixada Austrália, Embaixada Koreia, UNDP, KOICA ho IADE hamutuk hodi bele suporta programa ida-ne'e atu nune'e ita-nia traballadór sira ne'ebé maka fila mai sira bele sai hanesan ema empregadór, sira mós treinu sira sai ema empregadór, sira labele sai de'it ema traballadór, tinan-tinan traballadór, maibé sira sai mós ema empregadór, atu nune'e sira mós bele emprega fila fali ita-ninia joven seluk ba iha sira-ninia negósiu. Mais ou menus ita-nia traballadór ne'ebé maka husi Austrália, agora ita hatene katak ninia númeru ne'e 14 mil e tal. Entaun, 2000 e tal, 2900 e tal traballadór ne'ebé maka fila ona mai iha ita-nia nasaun Timor-Leste. Entaun, sira mai ho sira-nia, mai ho kapitál, sira mós mai ho sira-nia abilidade, ho sira-nia kompeténsia ne'ebé maka iha. Reportajen Dulce Pires, Noemia Pereira ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.